Ne, nisam na Poniku, nisam, evo, ako me pitate gdje sam, evo me na Novom Beogradu, tu baš u blokovima, evo, pogledajte sramotu, pogledajte grad Beograd, koji se raspada, bukvalno, ima centar, evo, tu je čistač snega, krtalica i tu je kamion, ovaj autobus koji se zaglavio i on ne može ni levo ni desno, ovaj ne zna šta će s njim da radi. Ova ulica ovdje, onaj tamo vozi sanke, dete, alo, pogledajte šta je ovo, obruka, metropola, jebote, ko da sam u Vranju, jebem vam mater, Vučićevsku i SNS-u i svima, majke, on ga nabijem, ološke, stoko jedna, jeste gurali milione u džep, Milke, jel imate državne poslove sa heroinom, drogama i svime, ne možete da kupite soj malo da čistite narodu, da hoda i da šeta, da živi normalno, pristojno, dok se bogatite, dok radite kriminal, dok otimate svaki lokal koji radi u ovom gradu dobro, dok mafijate sa vašim navijačima, Partizana i Zvezde, jebali vam majku i oni svi više, pizda vam materina više, muka nam je od vas, muka, ne možemo da živimo, da dišemo vazduh, da možete nam uzmete, da nam naplatite. Štedite na svemu, jel? Štedite, treba da poginemo ovdje, da pomremo, da pocrkamo, da tako, da se prevrću autobusi, da se... Gde su helikopteri, Vučiću, ajde, dođi spašavaš ovde. Dete da nosiš ono, kao što si nosio one godine. Ne nosiš više decu, zaglavljenu po snegu. Šta sad radiš? Sramota ovoga, a? Mene bi bilo sramota, Vesiću, majke ti ga nabijem.